Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен, студире Екатерина Фомина. Сывлӑх сунатӑп сире пирӗн паянхи кӑларӑмра. Йӗркелӗх хуралӗнче тӗрлӗ професси ҫыннисем Шупашкарта халӑх дружинникӗсен съезӗ иртрӗ. Чи кирли ҫыпӑҫуллӑ калаҫма пӗлни. Тӑххӑрмӗш класра вӗренекенсем пуплев енӗпе экзамен тытрӗҫ. Вӑрманта ӗҫленӗ, окоп та чавнӑ. Элӗк районӗнчи пӗччен пурӑнакан тыл ветеранӗ вӑрҫӑ ҫулӗсене аса илет. Унӑн ӗҫӗсене Раҫҫейре кӑна мар, Европӑра та хаклаҫҫӗ. Алексей Трофимов искусствовед 85 ҫул тултарнӑ ятпа тӗрӗ музейӗнче курав уҫӑлчӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Раҫҫей промышленноҫӗ тата суту-илӳ министрӗпе Денис Мантуровпа тӗл пулнӑ. Сӳтсе явнӑ тӗп ыйту республикӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономикине аталантарасси. Ку тӗлӗшпе ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Ӑна 2024 ҫулччен пӑхса хунӑ. Денис Мантуров Чӑваш Ен информаци технологийӗсен енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлеме пултарассине палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех хӗвел модулӗ кӑларакан производствӑн пуласлӑхӗ пысӑк пулнине каланӑ. Тӗлпулура унсӑр пуҫне республикӑри электричество транспортне ҫӗнетме Раҫҫей резерв фондӗнчен укҫа-тенкӗ уйӑрассине сӳтсе явнӑ. Сӑмах пӗр миллиард та 172 миллион тенкӗ пирки пырать. Унпа троллейбус паркне ҫӗнетме усӑ курӗҫ. Ҫавӑн пекех Мускавра Олег Николаев Федераци Канашӗн ертӳҫин пӗрремӗш ҫумӗпе Николай Федоровпа тата Патшалӑх Думин комитечӗн председателӗпе Анатолий Аксаковпа тӗл пулнӑ. Республика умӗнчи тӗллевсене пурнӑҫа кӗртес тӗлӗшпе пӗрле ӗҫлес пирки калаҫса татӑлнӑ. Тӗпрен илсен Чӑваш Енӗн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономикӑна аталантармалли программа валли хушма укҫа-тенкӗ явӑҫтарас ыйтӑва сӳтсе явнӑ. Паян вара республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Олег Николаев Министрсен Кабинечӗн ларӑвне ирттерет. Аса илтеретӗп, халӗ вӑл правительствӑна та хӑех ертсе пырать. Ҫӗнӗ йышпа министрсем пӗрремӗш хут пухӑнаҫҫӗ. Ӗҫ йӗркинче 20 ыйту. Ларура мӗн сӳтсе явнине, мӗнле йышӑнусем тунине ҫитес кӑларӑмсенче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ ытти хыпар. Вӗсем йӗрке хуралҫисемпе тан обществӑлла вырӑнсене асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Республикӑн Шалти ӗҫсен министерствинче районсемпе хуласенчи халӑх дружинникӗсемпе полицисем иртнӗ ҫулти ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ. Леонид Петров тӗплӗнрех. Республикӑра хальхи вӑхӑтра 26 халӑх дружини шутланать. Вӗсене кашни муниципалитетра йӗркеленӗ. Чӑваш Енре полицире ӗҫлекенсемпе лӑпкӑлӑха пурӗ 560 хастар сыхлать. Вӗсенчен ытларах пайӗ арҫынсем. Кашнине регионти халӑх дружинин реестрне кӗртнӗ. Унпа пӗрлех вӗренӳ учрежденийӗсенче студентсен ултӑ ушкӑнӗ пур. Вӗсем аслӑ шкулсенчи тата общежитисенчи йӗркене асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Патруль нарячӗсемпе пӗрле урамсенче ҫӳреҫҫӗ. Эпир кашни уйӑхсерен график тӑватпӑр дежурствӑна тухма. Кӑнтӑрлахи вӑхӑтра та, каҫхи вӑхӑтра та дежурствӑна ҫӳретпӗр. Ытларах участковӑйсемпе пӗрле тӗрлӗрен рейдсене хутшӑнатпӑр. Массӑллӑ мероприятисем район масштабӗнче ирттернӗ чухне вӗсенче график туса яланах хӑрушсӑрлӑха пӗтерме пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Хастарсем тӑрӑшнипех иртнӗ ҫул административлӑ майпа йӗркене пӑснӑшӑн 2700 ытла ҫынна тытса чарнӑ. Икӗ преступлени тӑвассине пӳлнӗ. Дружинниксен йышӗнче тӗрлӗ професси ҫыннисене курма пулать. Вӗрентекенсене, тухтӑрсене, тӗрлӗ вӑй ведомствинчен тивӗҫлӗ канӑва тухнисене. 23 ҫул хушши милици сотрудникӗ пулса ӗҫленӗ, обществӑлла хӑрушлӑхӑн заместителӗ пулса. Хальччен те ҫак ӗҫе эпӗ ертсе пынӑ пулнӑ. Вара тивӗҫлӗ канӑва кайнӑ хыҫҫӑн мана шанса суйларӗҫ халӑх дружинин командирӗ пулма. Эпӗ иккӗмӗш ҫул халӑх дружина командирӗ пулса ӗҫлетӗп. Пирӗн дружинӑра 12 дружинник, вӗсенчен иккӗн хӗрарӑмсем, вуннӑшӗ арҫынсем. Пирӗн 25 ҫултан пуҫласа 65 ҫул таранччен ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ унта. Дружинниксен юридиципе право пӗлӗвӗсӗр те май ҫук. Ҫакна тӗпе хурса съездра пухӑннисене хӑш-пӗр саккун йӗркисемпе паллаштарчӗҫ. Вӗсене пӗр ҫӗре пухса ятарлӑ брошюра хатӗрленӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра унпа пур халӑх дружинине тивӗҫтермелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Игорь Ульянов. Чӑваш Енре тӑххӑрмӗш класра вӗренекен 12 000 ытла ача пуплев енӗпе экзамен тытрӗ. Ҫак тӗрӗслев витӗр тухсан кӑна малашнехи пӗтӗмлетӳ патшалӑх экзаменӗсене кӗртеҫҫӗ. Экзамен пуҫланиччен шутлӑ минутсем юлнӑ. Пӗрисем пӗр-пӗрне иртнӗ ҫулти тӗрӗслев тексчӗсене каласа параҫҫӗ, теприсем вара хӑйсен пӗлӗвне шанаҫҫӗ, черет ҫитессе кӗтеҫҫӗ. Пурте лайӑх ӑнланаҫҫӗ, кирек камӑн та тӗрӗс тата илемлӗ калаҫма пӗлмелле. Эп шутлатӑп, экзамен йывӑр мар. Эп килте хатӗрленӗ, текстсем вуланӑ, ҫырнӑ тата каланӑ. Экзамен 10-15 минут кӑна пырать. Ачасене малтан текстпа паллашма 2 минут параҫҫӗ. Унтан вӗренекенсен ӑна сасӑпа вуламалла, кайран мӗн вуланине хӑйӗн сӑмахӗсемпе каласа памалла. Тепӗр тапхӑр монолог. Тӑххӑрмӗшсен суйласа илнӗ темӑпа хӑйсен шухӑшне палӑртмалла. Унтан чи кӑсӑклӑ ӗҫ – диалог. Кунта экзамен йышӑнаканпа уҫҫӑн калаҫма пӗлмелле. Тӗрӗслевре 19 паллӑран вуннӑшне пухсан та ҫителӗклӗ шутланать. Вӗренекенсен ытларах пайӗ ку экзамена ҫӑмӑллӑнах тытаҫҫӗ. Зачет илейменнисен пуш тата ҫу уйӑхӗсенче тепӗр май пулать. Тӗрӗслев кӑтартӑвӗсене ҫитес эрнере пӗлтерӗҫ. Республикӑра йӑлана кӗнӗ «Ҫулталӑк учителӗ» конкурс пуҫланнӑ. Унӑн тӗллевӗ пултаруллӑ, хастар вӗрентекенсене тупса палӑртасси, педагог ӗҫӗн сумне ӳстересси, чи лайӑххисен паха опычӗпе ытти специалистсене паллаштарасси. Конкурс икӗ тапхӑрпа иртет. Малтанах районсемпе хуласенче пуш уйӑхӗн 23-мӗшӗнчен пуҫласа ака уйӑхӗн пӗрремӗшчен республика шайӗнче. Конкурсӑн куҫӑм тапхӑрӗ пӗлтӗрхи ҫӗнтерӳҫӗ Ольга Физер ӗҫлекен Вӑрнарти иккӗмӗш вӑтам шкулта иртӗ. Финалистсем уроксем ирттерӗҫ, вӗренекенсемпе тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелӗҫ, ӗҫ опычӗпе паллаштарӗҫ. Пӗрремӗш турта чи нумай паллӑ пуҫтарнӑ пилӗк вӗрентекен ҫавӑн пекех уҫӑ дискуссие хутшӑнӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ ята икӗ тапхӑрта чи хастар пулнӑ учитель тивӗҫӗ. Сӑмах май, республикӑра ҫак конкурс 1992-мӗш ҫултанпа иртет. 2019-мӗш ҫулти ҫӗнтерӳҫӗ Ольга Физер Раҫҫей шайӗнчи тупӑшура чи лайӑх 15 учитель йышне кӗнӗ. Аслӑ Ҫӗнтерӳн юбилейне халалласа вӑрҫӑпа тыл ветеранӗсене пама йышӑннӑ пулӑшу чылай ват ҫынна ҫӑмӑллӑх кӳрӗ. Аса илтеретӗп, Владимир Путин указӗпе вӗсене пӗр хут 75 тата 50 000 тенкӗ тӳлӗҫ. Пирӗн тӑнӑҫлӑхшӑн ырми-канми вӑй хунӑ, халӗ пӗччен пурӑнакан ватӑ та сахал мар. Уйрӑмах ялсенчи ветерансене тимлӗх уйӑрмалла. Вӗсен паттӑрлӑхне нихҫан манмалла мар. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Элӗк районӗнчи Перасковья Евдокимовӑпа тӗл пулчӗ. Элӗк районӗнчи Шуркассинче пурӑнакан Перасковья Евдокимовна ҫитес эрнере 96 ҫул тултарать. Пӗчченех пурӑнать кинеми. Хуҫалӑхӗнче чӑх-чӗп тытать, кушаксем усрать. Ачалӑхӗпе ҫамрӑклӑхӗ унӑн йывӑр вӑхӑтра иртнӗ. Ашшӗ, пӗрремӗш тӗнче вӑрҫинче ҫапӑҫнӑскер, нумаях пурӑнайман. Хӗр амӑшпе ӳснӗ. 17 ҫула ҫитсен Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи тухнӑ. Ун чухне хӗр-упраҫ уйра ӗҫленӗ, тыр-пул ҫитӗнтернӗ. Авӑн ҫапма кайса та, ну, йӗтем ҫине повестка пырса пачӗҫ вӑрмана кайма лашапа. Вот унта кайса. Ҫӗмӗрле районӗнчи Мисчӗ вӑрманӗнче хӗл каҫа лашапа вӑрман турттарнӑ Праски. Вутӑ лавне те хӗрсем хӑйсемех тиесе пушатнӑ. Хамах ҫӳресе, хамах килсе. Вот ҫӑпата ҫӗлет, ҫӑпати сапламалла, киле-киле ямаҫҫӗ. Ӗҫленӗ эпӗр ахалех, пӗр пус та илмен. Пире никам та паман пӗр пус. Патшалӑха ахалех пулӑшнӑ. Вӑрман нуши хыҫҫӑн Перасковья Етӗрне енне, Сӑр шывӗ хӗррине окоп чавма тухса кайнӑ. Старикки, карчӑкки веҫ ачи-пӑчи веҫех пулса унта. Паян ломба уҫатпӑр та каҫхине шӑнса ларать, каллех ломба касмалла. Авӑтнӑ ӗнтӗ. Мӗн, ҫӳкерех, ҫӳке кайса ӗнтӗ ман ҫи-пуҫ начар пулнӑ. Етӗрне ҫумӗнчи Сарьялта хваттерте ҫӗр каҫса тӑнӑ вӗсем. Окоп хыҫҫӑн каллех йывӑр ӗҫе кайма тивнӗ унӑн. Ҫемьесӗр ҫамрӑксене никама та килӗнче лартман тет кинеми. ФЗО курсне тесе чӗнсе илнӗскере Иваново тӑрӑхне торф кӑларма янӑ. Унта самай тар тӑкнӑ вӑл. Люк тултармалла та-ха. Ҫакӑн чухлӗ корзинка. Корзинка. Вӑл икӗ алла иккенчен тытмалла. Тытса йӑтса лартан та хупӑ ҫине кайса ӳпӗнтерен ыйхи та килет ҫӗрле. Трапкисенчен шап ҫӗре те ӳкетчӗҫ ыйхӑласа. Ну, мӗн тӑван, чӑтнӑ, халӑх чӑтмалла ӗнтӗ. Вара вӑрҫӑ пырать. Сейчас те хвалатчӗҫ. Военный время, давай работайте, давай работайте тесе. Торф кӑларнӑ ҫӗрте вӑл мӗн вӑрҫӑ пӗтичченех нушаланнӑ. Покрышкӑран килтӗмӗр те хӑпарса нарӑн та виҫ хутлӑ нар мӗнте баракра. Ҫак хӑпарса выртса та ҫӳле ҫура пек качалав хӗрачи тортрӗ антарчӗ, вӑрҫӑ чарнӑ, мӗн тесе ҫуран тесе. Вара ҫӳлтен хӑть тӑрса антӑм. Савӑнтӑр-и вара? А савӑннӑ. Унта мӗн концерт пырать пулнӑ. Ӑна ыйхӑллӑ ҫын сисмен те ӗнтӗ, ҫырнӑ. Тӑван ялне таврӑнсан та Перасковья амӑшӗпе тӑван мар ашшӗне пӑхса пурӑннӑ. Вӗсем чирлесе карӗҫ ватӑскерсем. Атти ҫичӗ ҫул выртрӗ вырӑнпа. Перасковья Евдокимовна Чӑваш Сурӑм шкулӗнченех тивӗҫлӗ канӑва кайнӑ. Ҫемье ҫавӑрма май килмен унӑн. Ҫавах та кил карти тулли выльӑх-чӗрлӗх усранӑ. Халӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи асапсемшӗн патшалӑх тимлӗх уйӑрни пысӑк пулӑшу пулнине калать кинеми. Халь лайӑх пурӑнатпӑр ӗнтӗ. Халь лайӑх. Халь ӗнтӗ мӗнле каламалла, нихҫан та вилес килес ҫук. Ҫавӑнпа вилмесен те пулӑшакансем лайӑх пӑхаҫҫӗ. Путтине илсе килсе парас, шуне илсе килсе парас, ҫӑкӑрне апатне антарса парас. Ларап та савӑнсах. Перасковья Евдокимовнӑн пурнӑҫӗпе тӗплӗнрех ҫывӑх вӑхӑтра «Вӑрҫӑ ачисем» кӑларӑмра каласа кӑтартӑпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Никита Углев. Канма каяс тенӗ те укҫасӑр юлнӑ. Шупашкарта пурӑнакан икӗ ҫын интернет урлӑ хӑна ҫуртӗнче пӳлӗм йышӑнса хума шутланӑ. 36 ҫулти хӗрарӑм Абхазире канма палӑртнӑ. Интернетра хӑйне килӗшекен отель суйланӑ. Хӑна ҫурчӗн сайтне кӗрсе телефон номерне хӑварнӑ. Тепӗртакран унта ӗҫлекен шӑнкӑравласа пурӑннӑшӑн 22 пин тенкӗ тӳлеме ыйтнӑ. Укҫа куҫарса панӑ хыҫҫӑн хӗрарӑмпа текех никам та ҫыхӑнӑва тухман. 54 ҫулти арҫын Крымри санаторире канассишӗн икӗ хутчен тӳленӗ. Пурӗ 44 пин тенке яхӑн. Кирлинчен ытларах укҫа куҫарса панине хӑна ҫуртӗнче ӗҫлекенсем асӑрхаттарманни тӗлӗнтернӗ ӑна. Ялта хулин администрацине шӑнкӑравласа ҫитнӗ вӑл. Унта арҫынна унашкал санатори ҫуккине пӗлтернӗ. Шалти ӗҫсен министерствинче канма каяс текенсене асӑрхануллӑрах пулма ыйтаҫҫӗ. Пурӑнмалли кӗтесе пӗлекен сайтсем урлӑ шырамалла тата ыттисем ку е вӑл отель пирки мӗн ҫырнине шута илмелле. Аса илтеретпӗр, пирӗн регион информаци технологисен тытӑмӗнче преступлени тӑвасси анлӑ сарӑлнӑ пилӗк субъект йышне кӗрет. Ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсем ҫывӑх вӑхӑтра мӗнле хулара гастрольте пулӗҫ. Кун пирки кӑларӑмӑн малли панчи пӗлтерӗпӗр. Ҫавӑн пекех Алексей Трофимов сумлӑ ӑсчах ӗҫӗ-хӗлӗ пирки каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулӑр. Впервые чемпионат России по самбо в Чебоксарах с 28 февраля по 1 марта в Ледовом дворце Чебоксары-Арена. Прикоснись к спортивной истории страны. Подробности по телефону 320 104 и в группе ВКонтакте чеб.арена. Стильный, динамичный дизайн больше не роскошь. Инновации доступны многим. Комплектация люкс теперь в базе. Huawei F7. Новый герой в городе. Платите только половину в корпорации «Центр». Например, берите узкую, но вместительную стиральную машину Hotpoint Ariston за 8 995. Остальное в рассрочку. Технику доставим бесплатно. За здоровьем приезжайте в санаторий Салампи. Отдыхайте с пользой, кушайте с аппетитом, лечитесь с удовольствием. Пенсионерам и детям скидки. Звоните 73 73 43. Магазин «Камива». Распродажа зимней обуви. Действует акция «Меняем старую на новую». Когда за плечами большой опыт, мы готовы предложить лучшее. У самого берега Волги создается новый жилой комплекс «Волга-Сити». Много. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Вы хотите сэкономить от 20 до 30% на покупке меховой шапки? Только один раз в вашем городе. Финальная распродажа. Только три дня с 14 по 16 февраля. ДК тракторостроителей. Закажи фотокнигу через интернет anteyservice.ru. Доставка по всей России. Компания «Теплэко» – единственный российский производитель подобных энергоэффективных обогревателей на основе кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель «Теплэко» работает по принципу русской печи. Быстро нагревается, затем долгое время отдает тепло, не потребляя электроэнергии. При использовании терморегулятора потребление всего 2,5-3 кВт в сутки, высокий КПД. Обогреватель «Теплэко» не сушит воздух и не выжигает кислород. Может быть использован для квартир, загородных домов и других помещений. Абсолютно пожаробезопасен. Только сейчас идет акция. Обогреватель «Теплэко» стоит всего 2400 рублей. Приобрести его можно по адресу Чебоксара, Гузовского, 14, телефон 28 53 06. Пожизненная гарантия. Включил и забыл. Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Раҫҫей культура министерствин гастрольсем йӗркелеме пулӑшакан федераци центрӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн проектне ырланӑ. Ҫакӑ пирӗн артистсене ҫула тухма май парать. Ку ӗҫе пысӑк гастрольсем программӑпа килӗшӳллӗн ирттереҫҫӗ. Тӗрлӗ хулари театрсем пӗр-пӗрин патӗнче хӑнара пулаҫҫӗ, хӑйсен пултарулӑхне ыттисене кӑтартаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ пӗлтӗр Тулӑ хулинчи куракан патне ҫитнӗччӗ. Унти театр ӑсталӑхне вара Шупашкарта пахаларӑмӑр. Кӑҫал ҫакнашкал гастрольсем Воронеж хулинче иртӗҫ. Пирӗн артистсем унта чӳк уйӑхӗн 26-28-мӗшӗсенче пулӗҫ. Куракансене «Ромео и Джульетта», «Шинель», «Аленький цветочек» спектакльсемпе паллаштарӗҫ. Воронежри артистсем вара Чӑваш Ене чӳк уйӑхӗн 17-мӗшӗнче килмелле. Вӗсем Василий Теркин, Том Сойер, Кошкин дом постановкӑсене илсе килӗҫ. Пысӑк гастрольсем ятлӑ программа Раҫҫейре 2014-мӗш ҫултанпа пурнӑҫланать. Пӗлтӗр унта 267 театр хутшӑннӑ, пурӗ вӗсем 2000 ытла спектакль кӑтартнӑ. Кӑҫал 108 театр гастрольне 73 регионта йӗркелеме палӑртнӑ. Раҫҫей ӳнер академийӗн хисеплӗ пайташӗ, искусствоведени докторӗ, Чӑваш Республикин икӗ хут патшалӑх премийӗн лауреачӗ, Раҫҫей искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Алексей Трофимов 85 ҫул тултарчӗ. Ҫав ятпа тӗрӗ музейӗнче «Пӗтӗм пурнӑҫ ӑслӑлӑхра» курав уҫӑлчӗ. Тутарстанӑн Аксу районӗнчи Чӑваш Киреметпуҫӗ ятлӑ ялта ҫуралса ӳснӗ Алексей Трофимовӑн пултарулӑх ҫулӗ тӑван тӑрӑхӗнче пуҫланнӑ. Унти шкулта вӑл черченипе ӳкерес ӑсталӑха вӗрентнӗ, ҫамрӑк ӳнерҫӗ кружок йӗркелесе ертсе пынӑ. Германире ҫарта пулнӑ хыҫҫӑн Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институтӗнче ӗҫлеме тытӑннӑ. Унтан Питӗрте Репин ячӗллӗ живопись, скульптура тата архитектура институтне вӗренме кӗнӗ. Курава йӗркелекенсем Алексей Александровичӑн пурнӑҫӗнчи кашни тапхӑра туллин кӑтартма тӑрӑшнӑ. Экспонатсем килти тата вӑл халь те ӗҫлекен гуманитари ӑслӑхӗсен институтӗнчен тӗрлӗ художник ҫырнӑ портретӗсене ӳнер музейӗ панӑ. Хӑйне май интереслӗ те материалсем пухма тӑрӑшрӑмӑр. Тата та вӑл Ленинградра академире вӗреннӗ чухнех ҫав тери тӗрлӗ художествӑн тӗрлӗ енӗпе интересленнӗ. Кунта пӗчӗк скульптурӑсем, сӑмахран, чӑваш халӑхӗн скульптури кӑна мар кунта, авалхи Греци скульптурисене те курма пулать. Ҫавӑнпа ӗнтӗ Алексей Александрович хӑйне май мӗнле аталанса пыни ҫак пӗчӗк япаласем тӑрӑх та питӗ аван курӑнать. Алексей Трофимовӑн малтанхи тӗпчевӗсем чӑваш халӑх тӗрри-эрешӗпе ҫыхӑннӑ. Ӑсчах вӗсенче тӗлӗнмелле ҫураҫулӑхпа тӗссен илемлӗ шайлашӑвне, ҫӗвӗсен пуянлӑхне кӑна мар, авалхи несӗлсен тӗнчекурӑмне курнӑ. Унӑн кандидат диссертацийӗ те ҫакӑнпах ҫыхӑннӑ. Алексей Александрович 18 монографи, 200 ытла ӑслӑлӑх ӗҫӗ, тӗрлӗ кӗнеке ҫырса кӑларнӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ Европӑра та пичетленнӗ. Трофимов пуҫланнипе пуҫланипе ӗнтӗ эпир хамӑрӑн чӑваш тӗррине ӑнланма пуҫларӑмӑр. Вӑл илемлӗ анчах мар, вӑл символ, вӑл ҫав символ палли тесе шутлама пуҫларӑмӑр, ӑнланма пуҫларӑмӑр. Хам та эп ҫамрӑк чухне ун патне пырса ҫӳренӗччӗ. Кашни вӑл тӳрлетсе или сӗнсе панӑ сӑмах вӑл питӗ ылтӑн пек вӑл маншӑн. Халь те ӑна питӗ хаклап ҫавна. Алексей Трофимов тӗпчевҫӗсене ҫырнӑ май ӑслӑлӑх ҫулҫӳревӗсене нумай тухса ҫӳренӗ. Тутарпа Пушкӑрт республикисенче, Самарпа Сарӑту тӑрӑхӗсенче пурӑнакан чӑвашсем патне пӗрре мар ҫитнӗ. Авалхи палӑксемпе юпасенче сыхланса юлнӑ рунӑ паллисене тишкернӗ. Вӗсене пӗтӗмлетсе доктор диссертацине хӳтӗленӗ. Ҫавӑн пекех вӑл паллӑ ентешсен палӑкӗсене лартас ӗҫе те авторӗ е сӗнӳ параканӗ пек хутшӑннӑ. Николай Угасловпа пӗрле вӗсем Тутарстанра ҫуралса ӳснӗ сумлӑ чӑвашсем ҫинчен паха кӗнеке хатӗрлесе кӑларнӑ. Тӑван тӑрӑхӗнче вӗсем Иван Яковлев, Николай Полорусов-Шелепи, Петр Дементьев тата ытти мухтавлӑ ентешӗсен палӑкӗсене лартнӑ. Чӑнах та материалсем унӑн кӑштах пулнӑ уже, ахальтен каламан вӑл материалсем пулнӑ. Тата эпир ҫав мӗнсене ҫӗнетсе кайса нумай экспедицисем. Эп пур экспедицине ҫӳреймерӗм. Алексей Александрович ертсе пынипе пӗр ҫитӗ-сакӑр унта та унтан та нумай пулӗ экспедицисем пулчӗҫ. Ӗҫ хыҫҫӑн ӗҫ ҫавӑн пек пулса пырать. Ӑҫта кӑна ҫитмен, мӗн кӑна туман. Вот питӗ лайӑх ҫавӑн пек ӗҫсем уҫӑлса пырса пирӗн Алексей Александрович ҫавӑн пек халалланипе вӑл пирӗн ман ҫуната ҫӗклесе ӳстерсе янӑ ҫуната мана ҫунатлантараканни пулчӗ тесе калатӑп. Чӑваш ӳнерӗпе ӑслӑлӑхне аталантарас ӗҫе пысӑк тӳпе хывнӑ ентешӗмӗре 85 ҫул тултарнӑ ятпа саламласа малашне те тухӑҫлӑ ӗҫлеме сывлӑх сунатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Екатерина Ингалакова. Канашра пурӑнакан 13 ҫулти Максим Глазов пӗр тулли те 520 ҫеккунтра скьюб пуҫтарнӑ. Ҫакӑ хӑйне майлӑ рекорд пулса тӑнӑ. Ҫак сӑмаха ӑнланманнисем валли скьюб вӑл Рубик кубикӗ евӗрлӗ пуҫватмӑш. Анчах та кунта ултӑ тӗнӗл вырӑнне тӑваттӑ. Канаш ачи ҫак енӗпе наци рекордсменӗ пулса тӑнӑ. Раҫҫейре пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ, тӗнчере вара 80-мӗш. Спидкубинг енӗпе пӗтӗм тӗнчери чемпионат Ижевскра иртнӗ. Унта тӗрлӗ ӳсӗмрисем хутшӑннӑ сакӑр ҫултисенчен пуҫласа 52 ҫултисем таран. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр малалла ҫанталӑк ҫинчен. Эп вара сирӗнпе ыранччен сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.